שנוכל לקרוא. לא, לא, niech żyje, żyje nam. 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Szanowni Państwo, chcę wyrazić głęboką satysfakcję z powodu spotkania z sekretarzem generalnym Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo przecież jest zawsze wiele bardzo istotnych spraw, zarówno z punktu widzenia bieżącej. Szanowni Państwo, chcę wyrazić głęboką satysfakcję z powodu spotkania z sekretarzem generalnym Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo przecież jest zawsze wiele bardzo istotnych spraw, zarówno z punktu widzenia bieżącej działań Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak i z punktu widzenia planów na przyszłość. Dlatego przedmiotem naszej rozmowy były zarówno bieżące problemy Sojuszu Północnoatlantyckiego związane głównie